Nyanda. Nyanda. Talana, bali kwa bo. Antenia tigo. Mwana ya kumangai. Nyanda. Yo na duba kango ngai te. Pone ilengo yuki sengai. Ah, tika. Ubume ngai. Mwana mukia acha kusala kula vandireteri. Nyanda. Yo kwa kubumanga. Utali atalasi na ngai ke ndero nezukoni na ne sina madeni. Nyanda. Loko ide. Kero jingi kulata patu. Nyanda. Ndenge tusali yango lelo après mikolo mibadi lisusu tusali yango. Tosala biso. Ningina lobe. Pisa ke mbonde to 6 to 6. Pisa ke mbonde. Bangu ikomi lisusu dikambambo. Boni. Mais Nyanda ngai wana nafuta kate. Ufuta kate. Gana futa kate. Papa pia pisa mbona ngai. Oki blenguna la poisa ngo pisa. Pisa dikamba yuka ilenge. Ngana yuki ilenge jopo yuki ilenge. Yukanga na zuluba. Ngai. Pisa ande mbona. Nafuta kate. Ndenge na zadi aba. Ngai. Na joaka kisi na sana. Na joaka kisi na kalembelembe. Papa wakamba kisi na kutelo bengelo tetali ngapete ngala bikande pesa kambunguna. Bon, ça va na yibisa yo vérité carte o ngana sana ngumianda ndenge na zadi awa na sana sida. Ngai. No? Na sana sida. Bénéficier yo kutu bénéficier na maladie na ngai adi na jwa disusu mbongo na. Papa, obesinga sida. Mama mkia bebe boy batete mbele o baby za bala badwa. Na baby si yo na. Obesinga pesa baby singa pela. Nzomela ngokati vinga mkuzi zo. Nyanda na lubi yangu si déjà ukamati yangu iloko na kusala awa izalite. Papi bo. Obeza api asida na anji na ngalo na asida. Obeza asida ngepona nini? Mais c'est déjà ukamati yangu siko. Catégorie. Femme noire, femme africaine. Oh toi ma mère, je pense toi. Oh bébé. Wana franchement. Azana dejo. Moi c'est pembo ya kutamina. Kati ya pamba na jadi yangu kati. Na dia dio mgomro. Kipespesi. Na ndo bagina kubumba yote. Kazo super yo. Tiamo. Angai ila kulembisaga ngai. Abaron. Yango mama yo tangwa pia komba baron wana. Ayiba kake ukuta na ngai. Okoli peka mamba ya makasi. Ya uluba ukola wana mkola uyiba teke no oyo ngai. Na tusali jali ngai bo. To Ok, wapi tusila na. Kasi yango de zuluba te tu vanda ta mukiete. Na ovanda te funa kende temps. Eza problème à temps. Siko yo toko kusala ngo disusu mukolo isu ya. Dépend kana mbongo na ngata obishaki jumbongo na oka. Mbongo ni. Enfin, il y a un problème à temps. Pesa mbongo na ngana ke miseleze bele ba client pe baze bele ozaka yo moko te. Pesa mbongo na ngana. Mbongo ya ni. C'est comme mbongo comme poeta beta misubo eneni. Pesa mbongo na ngai. Mais si tu sali tu sidi si c'est ka mbongo te. Etikali mbongo. Mais ngana futa kate. Boni boy ko futa kate la sino moja ngo catholique yo sali yo bimoke. Ngana futa kate. O futa kate la sino. Ozaja de leta. Nazana bakarte yo. Kaka ba policier ba futela ngonde transporter mais makambo nzote. Elo mususu ndo zoyiba na yute. Ngana futa kate. Te o pesa ngambongo. Pesa ngambongo. Na zoyibisa yo vérité ke ndenge nazawa nazana bakarte nyonso complet. Siko carte na bino za la poso mati transport la transport comme itimo sa ndumbo la carte pesa ngambongo. Na zwaka kisi nangu na sana na mama yemu na kitambo na kalembelembe. Ko kupia mbongo te. Donc ndenge nazali awa po yiba na lubana yo vérité. Ngai ibowa soko yibite koto nyonso ba yibingana salaka na 4 lettres o yibatu nyonso ba yibyanga 4 lettres laxini za clair ko papa pesa ngambongo na yote na kubumbira yote na kuluba na yo verite na sana sido ni ndenge na jali abona sana sida tangu na zulu bangu juyo papa zela na nute papa te za uyo kinga oh pesi yo verite na sana sida papa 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 za via mwana batu zela no doyo za sida no luka bana bato bebisa babina bango bango yo kitoko uyo kitoko uyo kilengite wana dipende yo kanisa kutswa nini
Oyi dipendende ukuta na nya. Bino mukanisa kapiso batatende tulemba. Ngai na lemba te. Ndenge nezabo chokune somi di babilo kutangu na vuandi yako nilubaki na kutsali yo. Mbala makasi Oh, usisaka nenda pe. To uyibile apente. Na liaka na ngai melelu pene na kutani na elephant. Donc na yuki yangu ngama kuna kati na ngapene na yuki moto. Moto na yuki yangu. Oyo kyango ngata kwa bafia na te. Ngaso na epa na yo. Faut bien nazo ba 4 ba 5. Okoma tina 7. Pour ka pena bien lo ka muto tala ka bilo bien. Fonda na yo. Soko na yawo na kubanduluka kaka yo. Tukuta na kana yo mbama. Siko vie ka libérer nga kendit. Libérer nga pona kendit. Kasi ukende kasi na libérer ukende. Oh, mais libérer nga yi sala nga yi mo lo ko ngona kendi. Iloko. Oh. Bosko yo matipunda pamba sala nga mo lo ko ngona kendi. Ngana futa kate? Ufuta kate. Po ndengi na zadi awa nazwa bakarte nyonso ndengi nazo yibisa yo. Hôpital nyonso ba yibi ngai. Uzuyuka ngai. Donc ndengi na jabu yi donc carte ba yibisa ka yote ke papa wani bon wa chane sida. Wana sida. C'est fini Oh. Sikoyo usepeni na yo na. Tete sebene mutane. Oyi ba pesi je sida zo sebene na yena. Pape boa. Obi za sida. Nasa nangu? Esa ida kombeleza. Nasa na ine idemi. Tangu na zwangu kuti mutavandi sangabo yete yanga Dr. Jansi Makese. Na lubane belete. Pape boa. Wana magamba mike. Oyo lubane sida wana. Makamba mike. Magamba mike. Donc sepeni na yo nangu. Na sepeni na. Yo ukama mambre. Ukami mambre. Yo bandu sala ngungalo yo donc. So na yebi so na munoko o comprendre te mais na la kisa o kaka. Carte. Pape boa. Omoni sida na yo tangela ngane ya makamba mike. Naku. Jela nani? Oyi longi na yo. Abeti na ngo 15 ans. Biso wa oyo to koma koteya bato oyo bana basida. Depuis 15 ans, on a vendu dans le sida. Na koma okende zo traitement na makoko, na lembelembe, na gombe kuna na nini na ngalema. Si andi na tambola partout dans ce traitement nga. Mame. Pape boa, so lela nini? Mais aux âges. Ngani sambwe. Menga na général. Nani? Pape boa ato leli ope sambo. Nani? Nyosu. Oyo. Pesambo. Non, ope sambo. Donc yo upesinga sida. Mais yo zala de na sida nga siko nde na baki selu ya. Mama ngai na zala ki nanga na ngute. Ngani sida. Mais la baki selu to kome bele. Singa sida. Mais yo to banda kiti. Ngani zala ki nanga na ngute. Angu ngai na suki ngai. Ngai. Donc upesinga sida. Oh, mais yo to na lo ba ngo za sida. Ngani zala na ngute. Ngani sambwe petit. O pesa ngambo. Oyo bana ko luka. Ozia. Upinga sida za ulibalisa na piambo. Pesa ngambo. Upinga maladi zulu bana piambo. Nabi mage ngo mo pesa ngambo. Ngani sambwe na ngai kudia oyo. Pesa ngambo. Kudia ni dia ya pamba ngai. O pesa ngambo. Sida nanu uzukoze te. O pesa ngambo. Eso zyangu o bande ko luka. O pesa ngambo. Yo ndo kupianga mbongo. Yo ndo kupianga mbongo. O pesa ngambo. Yo ndo kupianga mbongo kuduma njengai. O pesa ngambo. Kuduma njengai. Zyangu o bande ko luka. Ngani tala. Papa mukolo ba na sida. Najua la polisi na luba na batu kopianga sida. Ngai. Kisha sa bimba o siba yeba kenga zanga sida. Boyo ngaza bata. Eza bata mate o pesa ngambo pape boa.